Halo, hai. Jadi hari ini Cio akan terangkan tentang bab 5 sebatian karbon. Kita lihat standar kandungan yang pertama, yaitu pengenalan kepada sebatian karbon. Jadi kita lihat standar pembelajarannya. Ini sedikit saja nih. Yang pertama sekali mengenal pasti sebatian karbon dalam alam. Dan yang kedua menjelaskan kepentingan gitar karbon. Oke, di pertama sekali kita lihat apa yang dimaksudkan dengan sebatian karbon. Oke, jadi sebatian karbon ini merujuk sebatian yang mengandungi unsur karbon. Ataupun ini adalah simbolnya lah, C huruf besar. Oke, artinya kalau sebatian itu asal ada unsur karbon di dalam, otomatis dia merupakan sebatian karbon. Tidak kisahlah apa unsur yang satu lagi. Oke, asal ada unsur karbon, otomatis sebatian karbon. Dan sebatian karbon ini terdapat dua jenis sebatian karbon. Yang pertama adalah sebatian karbon organik, yang mana sebatian karbon organik ini adalah sebatian yang berasal daripada benda hidup. Oke, manakala yang kedua adalah sebatian karbon bukan organik. Jadi kalau bukan organik sebaliknya lah, sebatian ini adalah sebatian yang berasal daripada benda bukan hidup. Oke, jadi kita lihat apakah contoh sebatian karbon organik dan juga bukan organik. Oke, yang pertama sebatian karbon organik, sebatian yang berasal daripada benda hidup tadi kan. Jadi apa-apa benda hidup yang apa-apa sebatian yang daripada benda hidup ini, kita panggil dia sebagai sebatian karbon organik. Oke, contohnya petroleum. Nah, arang kayu. Dan juga sutra. Jadi semua ini kita perolehi daripada benda hidup, kan? Jadi dia adalah sebatian karbon organik. Ada banyak lagi contoh lain. Contohnya karbohidrat, protein, oke? Sebatian karbon bukan organik pula, antara contoh dia batu kapur. Jadi yang ini sebatian yang berasal daripada benda bukan hidup kan? Jadi benda bukan hidup ini contohnya mineral lah, mineral, batuan. Oke, gas karbon dioksida. Ada unsur karbon di sana. Dan juga berlian, karbon, oke? Ada karbon di dalam diamond. Oke, jadi seterusnya kita lihat gitar karbon. Jadi gitar karbon ini dia menunjukkan bagaimana unsur karbon itu tadi digitar melalui pembentukan atau penguraian dalam penguraian sebatian karbon dalam hidupan dan bahan organik di persekitaran. Oke, so dia akan melalui proses-proses tertentu. Oke, jadi ini adalah gitar karbon. Jadi kita ada hewan di sini, tumbuhan hijau, kemudian aktiviti manusia. Karbon dioksida yang secara semula jadi terdapat dalam udara. Jadi antara proses yang membebaskan gas karbon dioksida ke dalam udara adalah proses respirasi yang dilakukan oleh benda hidup, termasuklah manusia. Jadi setiap kali kita melakukan proses respirasi, kita akan membebaskan gas karbon dioksida ke dalam udara. Oke. Dan seperti yang kita tahu dalam rantai makanan, ataupun seratan makanan, tumbuhan hijau ini akan dimakan oleh hewan. Oke. Kemudian apabila organisme ini mati, apa yang berlaku? Organisme yang mati ini boleh membentuk bahan api
fosil. Di mana bahan api fosil, contohnya petroleum, gas asli, dan arang batu. Oke, bahan api fosil adalah bahan api yang terbentuk daripada haiwan ataupun tumbuhan hijau tumbuhan yang mati berjuta-juta tahun dahulu. Dan bahan api fosil ini biasanya kita akan gunakan dalam kenderaan petroleum dan juga untuk menghasilkan kuasa untuk kilang tenaga. Jadi pembakaran bahan api ini akan menghasilkan karbon dioksida dalam udara. Satu lagi proses adalah proses perebutan. Organisme yang mati tadi itu dia akan mengalami proses perebutan. Jadi proses perebutan ini dibantu oleh mikroorganisme perebutan, contohnya kulat, apalagi yang kamu ingat. Oke, bakteria, saprofita. Jadi semasa organisme ini melakukan proses perebutan, organisme ini turut akan membebaskan gas karbon dioksida ke dalam udara. Oke. Jadi kita ada proses-proses yang membebaskan gas karbon dioksida dalam udara. Nah, kalau semua proses ini membebaskan gas karbon dioksida dalam udara, apa yang akan berlaku di sini? Semua kasih bebas saja kan? Jadi lama-lama kandungan gas karbon dioksida itu terlalu tinggi. Jadi kita mesti ada satu proses yang mana boleh mengurangkan gas karbon dioksida dalam udara itu. Itulah sebab dia satu kita panggil sebagai gitar, bah. Bukan kita mau tambah saja gas karbon dioksida dalam udara. Mesti mau kasih kurang juga. Jadi cuma ada satu saja proses yang menggunakan gas karbon dioksida dalam udara menyerap, mengurangkan itu adalah proses fotosintesis yang dilakukan oleh tumbuhan. Oke, jadi ini adalah gitar karbon. Yang ini senang, bukan? Kamu sudah pernah belajar sebelum ini? Jadi kita buat kesimpulan sedikit tadi. Ini adalah gitar karbon tadi kan? Dan kita ada beberapa proses yang membebaskan karbon dioksida ke dalam udara. Ada 1, 2, 3. 3 proses. Apakah proses tersebut? Yang pertama kita ada respirasi. Kedua, pembakaran. Dan yang ketiga, proses penguraian atau proses perebutan. Oke, so 3 proses ini membebaskan karbon dioksida. Kemudian kita cuma ada satu saja proses yang mengurangkan karbon dioksida dalam udara, yaitu proses fotosintesis. Jadi proses fotosintesis ini sangat penting. Oke, apa yang berlaku kalau proses fotosintesis tidak berlaku? Kamu sudah pernah belajar nih kan? Jadi kita lihat kepentingan proses fotosintesis. Yang pertama itu, proses fotosintesis membolehkan tumbuhan membuat makanannya sendiri untuk kegunaan sendiri ya. Oke. Kemudian apabila tumbuhan membuat makanan sendiri, dia akan simpan makan lebihan makanan itu. Jadi makanan ini akan membekalkan makanan kepada organisme yang lain. Haiwan termasuklah kita juga kan. Oke. Kemudian yang ketiga itu menambah kandungan oksigen dalam udara. Dan keempat, menyingkirkan karbon dioksida yang berlebihan. Oke, jadi dalam masa yang sama, dia akan membantu untuk mengekalkan kandungan karbon dioksida dalam udara supaya tidak terlalu banyak. Right? So itu saja untuk video kali ini. Right? Thank you.